Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, bagaimana nih rambut Aye? Udah mirip boyband belum? Nah, tadi sore Aye ketemu sama ondel-ondel yang suka girl band. Ini langsung aja teman-teman videonya. Teman-teman, ada ondel-ondel lewat depan rumah Aye. Ih, pas bener. Rekam ah. Hehehe. Aye masukin YouTube. Tuh dia si empok. Ya ampun, malah dandanan menor bener dah, mau kemana sih? Iya gila pakai action segala. Sini po. Bang. Bang, apa ini? Ayo di jauh udah di videoin aja. Habis si empok heboh bener. Empok mau kemana? Ayo mau nonton konser Cherrybelle. Oh no, di dekat kelurahan. Emang ada konser Cherrybelle? Kagak ada. Lah ada. Ih, kagak ngeliat berita sih. Bagaimana sih si abang? Ah ya udah deh bang ye. Ayo mau nonton konser Cherrybelle dulu. Ye. Ya udah deh sono dah. Lagian mana bisa sih ngumpul-ngumpul begini pas lagi pandemi, palingan tadi dibubarin sama Satpol PP. Bang ikut kagak? Kagak ah, ngapain sih? Hati-hati po, bye-bye ya. Ya ampun si empok, emang ada apa konser? Barin dah ah. Lah, katanya konser Cherrybelle. Lah ini apaan? Bocah joget-joget, kagak jelas bener dah. Ah gila, apes banget aja gara-gara berita hoax nih. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Jamile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ya Allah kesianan bener kemarin Aye ketemu ondel-ondel di depan minimarket. Dia kelaparan, keausan, pengen beli minum kagak ada duit. Ngibing dari pagi sampai sore katanya belum dapet duit. Terus Aye samperin aja deh. Bagaimana kelanjutannya? Nih cus, lihat aja videonya nih temen-temen nih. Teman-teman, sekarang Aye lagi jalan-jalan sore nih, sembari nyari ondel-ondel, siapa tahu ada ya. Dari bau-baunya sih kayaknya ada nih temen-temen. Di mana ya? Aduh, ada palanya. Bentar ada ondel-ondel. Hei bang, halo bang. Iya po, halo. Kenapa bang, kok ngos-ngosan gitu? Ayo capean po, ngibing dari pagi sampai sore, kagak ada yang nyawer po. Ya Allah, Ayo aus, kesianan ayo banget. lapar po. Yaudah, bang, joget aja ya buat temen-temen YouTube Aye nih ya. Ntar Aye yang nyawer bakalan beli minum dah, ame roti, bebas. Iya beneran po, beneran nih. Ini Aye kagak mimpi pan. Kagak bang. Teman-teman, ayo setelin musiknya. Ntar kita ada yang nyawer nih. Akhirnya kita bisa makan teman-teman. Halo. Iya, ayo teman-teman. Oh ini beneran pan ini. Ini kayak acara yang di TV-TV ya pak ya. Ini uang kaget ya? Iya pak ya. Bukan bang, uang kaget lagi. Yang bener po. Bener bukan. Ini Aye kayak mimpi loh po. Kok tiba-tiba empok kayak malaikat dateng-dateng ngasih, ya Allah. Kagak bang, biasa aja. Aye emang suka nyari ondel-ondel yang suka ngibing. Ah bohong kali, empok ini yang uang kaget nih Aye, tahu bener deh. Ntar empok ke rumah aye, ngeliat-ngeliat rumah aye, terus aye dikasih duit ya, Pok. Kagak bang, kagak kayak begono beneran. Aye nih punya channel YouTube, demen banget lihat ondel-ondel joget buat temen-temen YouTube aye. Tahu kagak YouTube? Kagak, Pok. Ya Allah. Aduh, Pok, maaf ya, Pok ya. Kalau aye jogetnya agak sengal-sengal, Pok. Ini capek bener, Pok, aye, Pok. Kagak totalitas, Pok ya. Kagak apa-apa, Iya Pok ya. sih, kagak apa-apa dah. Yang penting temen-temen aye juga udah demen. Pantesan dong, Mbak. Bajunya basah dong, keringet semua ya. Tapi aye jogetnya bebas aja ya, Pok ya. Tuh, kayak begini-begini aja ya, Pok ya. Iya, kagak apa-apa, lucu kok bang. Iya, Beneran dah. Pok. Ah, ngomong-ngomong, ini channel YouTube Empok apa, Pok? Ini channelnya namanya Kalif the Explorer. Kalau abang punya YouTube, subscribe. Aye kagak punya, Pok. Ya udah bikin. Iya, aye aja HP-nya masih yang jadul, Pok. Yang tin tini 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 gitu, Pok. Hehehe, Pok. Aduh, aye jogetnya sampai kapan, Pok? Tapi bener disawer kan, Pok ya? Iya, nang aja disawer kok. Ya Allah, soalnya aye aus bener, Pok. Aduh, nih kiss dari aye buat teman-teman sama buat Empok Demah. Iya. Aduh. Slow aja bang, yang santai aja jogetnya. Iya, habisnya ya capek bener, Pok. Aduh. Nih bang, udah segitu aja. Bener nih, Bakal Pok. beli minum. Ya Allah, ini malah banyak bener, Pok. Ya, Ayo, alhamdulillah. Jatuh. Tong ambilin tong itu. Iya, alhamdulillah, Pok. Ya udah, Makasih beli banyak, minum. Kori. Ah, girang bener. Iya, alhamdulillah. Makasih, Pok. Mwah, makasih teman-teman. Mama. Mwah. Dadah. Deh, udah ya, ayo Iya. pergi dulu ya. Iya, Po, makasih banyak ya, Po. Same-same, Dadah. sehat selalu ya. Iya, Po.